Ассаламу алейкум, дорогие братья и сестры, с наступающим вас праздником. Я хотел бы исполнить наши вместе со всеми, и для этого мне нужна будет ваша поддержка. Имя нашего пророка Мухаммада все знаем, саллаллаху алейхи вассалям. Кто не знает имя нашего пророка, поднимите руку. Все знают. Любим же мы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Любим. Так давайте же вместе будем повторять имя нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Альфа салават алейка, я Мухаммад. Я Мухаммад, все вместе, вы повторяйте, не я. Альфа салават алейка, альфа салават алейка. Здесь не слышал, вот отсюда слышал. Я не думаю, что мы так просто сдадимся. Салаватуллах алейка, салаватуллах алейка. Ахмадун Хамид Махмуду, шахид шахидун машхуду. غوث مغيث غياث نور منير سراج ألف صلوات عليك ألف صلوات عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك. Ну, конечно, так легко было. Ну, давайте дальше посмотрим, получится ли у вас. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. من خلق الإنسان وعلم البيان وأنزل القرآن ربي يا رحمن. من خلق الإنسان وعلم البيان وأنزل القرآن ربي يا رحمن. الله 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 الله. Это тоже было легко для вас. Вот дальше посмотрим. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. Даже микрофон не выдерживает, видите, вашей поддержкой. قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي
وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وكف المصطفى كالورد ينادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرار يا قمرون، قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Спасибо всем огромное.